Chcę tak dać, ale teraz albo nie dopiszmy. Dajte peniaze. Dajte peniaze. Do špiču chvíľu. Dám rád, się pani. A potom mi to priradí dochodí. Až po nás. Dávam ma preto z Riko chodí. Áno, preto... To je v iným filme. V reálnym živote ne. Je dvojča zmena. Aj malý pije. Možno len 20 vypije než ja. Lebo ja víno nemôžem. No vravím pičo, traja sa napil flaška v piči. Jo, blablabla. To je tak ten nevygebal do teba. A majú kvalita. Vidím, čo si A vyjebaný. to si nedia zle? Jaralka, siedzi Jaralka. Riko, ta flaska padnie na 5 minut, nie dojebe. To do piče. Ja no, nechaj mi tam. Čo máš dal? To ne piču. Ja prihrávam. To sa tak do piče, ale... Keď nás tu